Сайн байна, хүндэтэ шагнагшад! Би Зэдын аймагай Нимбут Зорович Зоровой нэрэмжэтэ Сагаатайн дунда һургуулиин долоодохи ангиин һурагша Аюшеева Алина. Энэ «Эдир жигүүр» мүрысөөндэ хабаадажа байхадаа ехэ баяртай байнаб. Бата Базарович Базароной 115 жэлэй ойдо зорюулан эрдэмтэй эрбээхэй басни уншанаб. Хурахан далай хураагүй балай гэхэ, харихан эрбээхэй ханаанда нэгэтэ хадуугаа. Олон үүдэ сонхооршье ороод дарбана, олдохон саарһа номшье гаргаад дэлгэнэ. Хүндөөр хүүжэ, хүлһөө адхаха хүсэггүй, хүнгэн бэень ходол хиидэ дэгдэнэ. Ябаһан дайдаһаа яһала эрдэм хурааб гээд, ямар юумээр ядуу намайе гайхаб даа гээд, саарһан бүриин эхииень эльбээд ниидэбэ. Саашаа, наашаа яаран дээгүүр хиидэбэ. Анханай улагүй алхасань ходо охордоод, ахан шадалынь арайхан бэеэ даабашье. Шииг нойтоо. Харахадаал зүрхэ алдаад, шэнэ газарай шэгшэшье үзэжэ шадабагүй. Басниин удха балай орёо бэшэл даа. Байдал дээрэ байһан юумэн байхал даа. Эрдэм хураха эгээл сэхэ зүб ха, эрбээхэй шэнги эльбээд гараха хэрэггүй даа.